Сәлем, сәлем, достар. Сәлем, достар. Біз күшті кафеде отырмыз. Бүгін сол кафеде бізді обслуживать ететін болады. Мен официант. Она официантка болады. Сіз мен қасымда не істеп отырсыз, вообще-то? Мен сізге меню беріп жатырмын. В общем, мен балашаға мен. Сәлем, сәлем, достар. В общем, Абдураш, Кәусар, үшеуміз келдік. На жерде, девушка, меню можно? В общем, официантка, неме сізді қаған қызыңыз. Сәлеметсіз. Аты жөніңіз кім? Ахманова Амина. Ой, фамилия не надо. Атыңыз кім? Амина. Сіз бүгін бізді обслуживать етесіз ба? Не жесіздер, қазір сразу заказ етесіз. Қазір біз көріп алайық, сіздің сіз шақырамыз, бара беріңіз пока что, иә? Амина деп айқайлап саламыз. Бара беріңіз болды. Бара беріңіз. Біз ұнатпаймыз қасымызда тұрғанды. Пока. Бара. Иә, давай, давай. Давай, пока. Немене алып келе жатсыз? А кнопка ма? В общем, дайын болғанда шақырамыз, иә? Рахмет, девушка. Молодец екен, иә, нағыз, иә? Ұнаптыр ма? Ойбай, саған ұнаптыр ма? Ана жақта клиенттер бар екен еще. Давайте, ал немене заказ береміз. Короче, біз фри берет, потом? Пицца. Пицца. 4 сезона. 4 сезона пицца береміз. И бір кола ала салайық, иә? Болды, мен тойып тұрмын. Өткен мен тамақ шығасың. Мыналар тамақ ішкен жоқ. Короче, девушка. Бізге өзіңіз былай жазып алмайсыз ғой сразу, иә? Жазбатын. Бізге фри. Фри, короче, үшеу. А сен немесің ғой, иә? Екеу бересің. Екі порция. Жоқ, бір-бір порциядан екеу. Потом пицца 4 сезона. И литровый кола или пепси. Все, рахмет. Нан алып кетесіз? Ой, қыз красотка. Ойбай, жаман қарамаңызшы. Ойбай. Қазір бері жақындап не отырмайсыз? Достар, мен кішкентай кезінде семейде тұрғанда осы жерде билеп тұрған. Сол керек па енді? Сол айтам. Менің инстаграмымда бар, еще билегені бар ғой. Короче, мынандай тапшан, мына жағын бүйтіп аяғын шешіп отырасың, мына жағы терең. И мынау бұрында оформлениесі осындай болған, түк те өзгермеген. В общем, ждемз, тосып отырмыз. Ана қыз заказымызды алып кетті. Күшті екен, приятно. Мына жақта фонтан. Бүгін семейде тоже 40 градус ыстық. Вообще семейде дубак ыстық болып тұр. Страшно ыстық. Бір жақсы жері, мына жерде аяқ киім шешесінде тапшанда жатасың, иә? Кәусар соткадан баста алмайды. Әй қыз, саттасты сотканы. Ойбай, ана қыз кетіп бара жатыр. Заказы көп ау деп үлгере алмай отыр. Жынап қалған қыз екен. Жынап қалған қыз екен. Ана жақта жүр. Күшті. Е, мына жерде кішкентай тапшандар бар екен. Жақсы ғой, шым. Әдемі. Ойбай. Шынтан шылып. Официантка. Мынау дастарханы алаша. В общем, қызылордада бізде алаша дейді ғой. Ойбай, мына қыз тағы кетіп бара жатыр. Заказы көп ау деймін. Алаша дейді ғой бізде. Мастер екен, иә? Мастер официантка ма? Заказымыз келді. Ой. Ой, женщина. Айтпай қойыңыз, администратор. Ақшаңызды қысқартып тастай ма айтсақ? Ой, рахмет. Сіздерге фартук кимейсіз дейді ма официантка? Шармайыңыз болмайды. Ой. Не деген ұрысқақсыз сіз? Біздің жұмыс. Администраторға айтып берейін ба? Жоқ. Мен просто ұмытып кеткенмін ғой. Байқаңыз. Кішкене дұрыстап сөйлеңіз. Байқап жүрміз. Байқап жүрміз өзі. Короче, на официантка деген жұқын жүр, қазір жынына тиетін болам. Мынаны бізге әкеліп құйып бер деп айтатын болам. Короче, өзі обслуживать етсін, что-то мінезін көрсетіп жүр. Амина, мынаны пепсиді бәрімізге құйып бересіз бе? Ол сіздің жұмысыңыз ғой. Администратор шақырайық па? Шақырайық па администратор? Жоқ, қазір құйып беремін. Қазір барлығы орнында болады. Мхм, давай. Нешедесің сен қыз? Мен ба, 11-демін. 11-де болып жұмыс істеп жүрсің ба? А? Мхм. Молодец.
енді оның дұрыс. Шөлдеп кеттім. Шөлдеп кеттім. Мұлағысын қақтырады ғой. Мұны официантқа айтады, қазір бірден кедесі. Өзі шығатыр ғой бірінші. Шай, администратор сказал. Ой, ба. Сейчас это кулак, где-то попадет. Видишь? Не попадет. Женщина. Девушка. Мама позвала. Что вы позволяете? Я сзываю. Я цызыкин, мой сбору. И бессонница. Мне сказал, бессонница, без бессонницы. Бессонность. Калай? Бессонность. Кто тебя родил? Девушка, под нос забыли. Она жундеке лучше. Мен былай қарай ауыс алдым. Блин, на жақта мейді жеп көтінен шөп па бірденге қырватыр. На жақта шөп па бірденге қырватыр. О, пицца келді. Пицца. Пепперони. Ой, рахмет. Мама. Помидор дайды. Шуқынған официантка білін. Короче, пепперони. Біздің пепперони. Ас болсын ал қыздар бізге. Біз қосар салып берейін ба? Қоса, давайте ал, ас болсын, салып жүріңдер. Ей, салфетті әкеметті ғой нағыз. Бізді маса шақ, зат кәусарды, абдырашты. Официант. Амина аты, Амина. Амина аты, дик. Официант шақырып салып, сіз бар ғой, біз уже пиццаны бар ғой, жеп болдық, я? Фри қайда бізді? Әл дайын болған жоқ, бесін күтті тұрсандаршы. Ей! Астыратыр айтам. Ей! Ага, жарайды, рахмет. Мен ақысын клиенті көп аудим, я үлгіромай отырым. О, ура, ура, фри келді, фри келді, фри келді. Рахмет. Мен фри күшті. Сізге бірақ чай тістай алмаймыз енді. Амина, ренжімеңіз, сіз бар ғой. Чоты, бүгін мінезіңізді көрсеттіңіз бізге. Елі бізді алмады. Бізді Алматыдан келдіп, менсің бейтірсіз ба? Елі семейде осындай обслуживание ма сіздерде? Қалай? Соны сындырыңызша. Біз қонақ жайлымыз. Қонақ жайлы. Көріп тұрған жоқпын сізді? Рахмет, ұстық еге. А? Үй, мұнау. Мұнау, официантың мағылай ауыны. Ас болсын ал, давайте. Ұстық үгімін. Ас болсын, давай, чай ғой жамыз. О, молодец. Тюбе. Рахмет, Амина, успокойтесь, Амина. Рахмет, рахмет, рахмет. Рахмет, Аминочка, спасибо. Пока-пока. Рахмет. Короче, қыздар, біз уже тамақтанып болдық болсын. Бәрін. Официант. Давай шақыр, на жер сынасын. Официант. Можно вас? Амина, бізге счет әкеле сал. Ал кассаға барып тұрсыңдар. А кассаға барамыз ба? Мына жер жинап ала беріңіз. Все, біз болдық. Рахмет сізге көп-көп. Сізге енді чайвай лақтыра алмаймыз, өйткені. Ну, вы знаете, немножко странно. Ой, мама. Біздің тамақты жетіңдер. Қалған құтқан тамақтың бәрін осы жеткен қыздар. Ой. Жабайы ғой, мынау. Жалмауыз. Давай, все, джинни кетка касса вот ты мисс. Номерный дай, Томас! Все, рахмите, кто мне дал. Сыздым, счет мы скажем. Амина. Паған екен. Короче, қыздар, нанды кафе на гаранзаш. Ішінде фонтаны бар ауласында.
И нанда нелер бар, тапшандары бар. Кышты сүйк кылды. Шолма? Кышты, а? Кечи он не сезон, так суг имеет. Анжер де скамейкасы бар. Качелясы бар. В общем, кышты кафе кен. В общем, күн деген ыстық, енді үйге барып жатамыз. Қыздар, осыны біздің челленджіміз аяқталды. Каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңдар. Күшті-күшті комментарий жазып кетіңдер. Пока-пока!